Dobar dan poštovani prijatelji, dobrodošli na kanal Vrata zdravlja. Zamolila bih vas da mi pomognete tako što ćete lajkovati današnji video ukoliko vam se dopadne i kliknuti na prati, jer posljednjih meseci YouTube kao da me potpuno zaboravio. Pregledi su drastično pali, pa vas eto ovom prilikom molim da lajkujete u znak podrške i kliknete na prati, a kako bih naravno i dalje nastavila da vam snimam što više korisnih i zdravih savjeta. Veliki pozdrav i hvala unapred. Svi smo naravno čuli za orahe, čak i ukoliko ih često koristimo u raznim kolačima i pecivima, ali slabo da neko od nas zna da mladi orasi imaju izuzetno lekovita svojstva. Malo se zna o lekovitosti mladih listova, mladih plodova i nezrelog ploda koji mogu pomoći protiv mnogih bolesti, te su najdelotvorniji ukoliko se beru početkom maja. Orah ima posebno priznanje zbog svoje široke primene, a osim u medicini on se koristi za izradu finog nameštaja, bojenje i za umetničke obrte. Među ljudima je dobro poznat kao lek za čišćenje krvi, a dobar je za lečenje plućnih bolesti, jača mišići i poboljšava naš vid. Orah se koristi protiv inficiranih rana, kožnih bolesti i upale oka u obliku balzama ili kao kupka. Orahovo ulje je dobro za negu kose i zaštite od opekotina i sunca. Jezgro sadrži 65% ulja, proteina, ugljenih hidrata, fosfora, kalijuma, magnezijuma, vitamina B i C i gvožđa. Čaj od mladog lista oraha je posebno delotvoran, što u kombinaciji sa medom koji jača i čisti telo i poboljšava zdravlje. Također se koristi kao lek protiv problema sa probavom, gihta, krvarenja desni, gnojnih osipa, prekomerne telesne težine i protiv vaginalnog iscetka. Listovi sadrže eterično ulje žućkaste boje, tanini i materije sa toplim i gorkim ukusom. Orahov list se bere u septembru i poželjno je da ga koristite dok su sveže i zeleni, naravno, jer oni sadrže mnoga lekovita svojstva. Kažu, 7 oraha dnevno znači 7 dana života više. Mladi orasi su bogati vitaminom C, a u kombinaciji sa medom su izvrstan lek za bolešljivu i slabu decu. Zreli plodovi su puni ulja, jedu se sveži, izvrstan su izvor omega-3 masnih kiselina, što će uspešno smanjiti holesterol iz krvi. Sameljite 100 grama osušenih oraha, a zatim ih stavite u 1 litar 96% alkohola i zatim u staklenu teglu. Zatvorite teglu i ostavite na toplom mestu tokom 2 nedelje i ne zaboravite da promućkate barem jednom dnevno. Masirajte vlasište pomoću ove tekućine i zatim osušite kosu. Ponovite ovaj tretman svake večeri.